Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun innama yatadzakkaru ulul albab. Shadaqallahu maulanal azim. Hadirin hadirat para musyrif dan santri pesantren tahfiz Madinah Quran yang insya Allah kita semua selalu dalam rahmat dan maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas berbagai nikmat yang Allah limpah curahkan kepada kita. Wabil khusus nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan dengan iman dan Islam kelak Allah subhanahu wa ta'ala bahagiakan dan selamatkan hidup kita, keluarga kita, anak-anak keturunan kita dunia wal akhirah. Mudah-mudahan dengan iman dan Islam kelak Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita husnul khatimah. Dan mudah-mudahan dengan iman dan Islam kelak Allah subhanahu wa ta'ala pertemukan kita dengan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meraih syafaat beliau, berkumpul bersama orang-orang yang saleh di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita berjumpa kembali di pagi yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam keberkahan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan pastinya alhamdulillah pada pagi hari ini Allah memberikan keberkahan kepada kita, yakni berupa nikmat hidayah, sehingga dengan itu kita istiqomah berada di majlis ilmu, majlis ta'lim Madinah Quran. Alhamdulillah, seperti apa yang telah saya sampaikan pada pertemuan yang lalu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, kita sudah berada di bagian akhir dalam kisah Ashabul Kahfi, di ayat 23 sampai nanti ayat 26. Alhamdulillah, begitu panjang perjalanan kita belajar bersama terkait kisah Ashabul Kahfi. Sebelum kita memasuki bagian akhir dari kisah Ashabul Kahfi ini, izinkan kami mereview sedikit dari apa yang telah kita pelajari di pertemuan-pertemuan yang lalu. Dan insya Allah nanti setelah kita mempelajari bagian akhir dari kisah Ashabul Kahfi ini, kita tutup nanti majlis taklim kita ini dengan membaca surah Al-Kahfi dari ayat 1 sampai 26 insya Allah. Mudah-mudahan Allah kasih kita taufik hidayahnya. Oleh sebab itu maka kami persilahkan Bapak Ibu sekalian untuk mempersiapkan Qur'annya surah Al-Kahfi. Nanti kita akan tadarus bersama dari ayat 1 sampai ayat 26 dengan kita merenungi, dengan kita mentadabburi apa yang telah kita pelajari dari Quran surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 26, terlebih khusus dari kisah Ashabul Kahfi. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, izinkan saya mereview sedikit apa yang telah kita pelajari di pertemuan-pertemuan yang lalu. Quran surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 8, Allah memulainya dengan mengawali bagaimana Allah menceritakan Al-Quran ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalamnya tidak ada kebengkokan. Itu ayat 1, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Artinya tidak ada penyimpangan di dalam Al-Quran. Lalu kemudian Al-Quran ini merupakan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita semua umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilanjutkan di ayat berikutnya sampai ayat 8, bagaimana Allah menceritakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini berusaha, bersemangat dalam menyebarkan dan menyampaikan Al-Quran. Tibalah di ayat 9 di mana awal mula Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah Ashabul Kahfi. Lalu Allah Subhanahu wa taala di ayat berikutnya ayat 10, Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk kepada Ashabul Kahfi untuk melarikan diri, untuk berlindung di dalam goa. Ini merupakan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala kepada Ashabul Kahfi, sebagaimana ikhtiar mereka untuk menjaga keimanan. Maka Allah Subhanahu wa taala yang membimbingnya. Lalu di ayat ke-11-nya Allah menidurkan mereka. Lalu ayat 12-nya kemudian Allah membangunkan mereka. Lalu yang berikutnya Allah menyebutkan karakter Ashabul Kahfi di ayat ke-13. Bagaimana diceritakan Ashabul Kahfi ini adalah pemuda yang beriman.
Lalu berikutnya di ayat ke-14-nya Allah Subhanahu wa taala, ayat 14, 15, 16, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menguatkan hati dari Ashabul Kahfi dalam ikhtiar mereka menjaga keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ke-17-nya Allah Subhanahu wa taala mengatur matahari sebagaimana matahari ini dapat menyuplai cahayanya di dalam goa untuk Ashabul Kahfi ini. Bahkan matahari di bawah kuasa Allah Subhanahu wa taala digerakkan untuk menjaga Ashabul Kahfi. Ayat 18-nya Allah Subhanahu wa taala juga mengisahkan bagaimana ada seekor anjing yang menemani Ashabul Kahfi ini, menemani dalam kebaikan Ashabul Kahfi, maka anjing tersebut diceritakan di dalam Al-Qur'an. Ayat ke-19-nya Allah Subhanahu wa taala mengisahkan pertemuan mereka dengan penduduk yang setelah Ashabul Kahfi ini dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat 20-21 adalah mereka Ashabul Kahfi ini setelah dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetap yang difikirkan menjadi prioritasnya adalah keimanannya mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu di ayat ke-22 Allah menceritakan bagaimana jumlah Ashabul Kahfi. Tibalah kita jamaah rahimakumullah di bagian akhir dari kisah Ashabul Kahfi ini, ayat 23 nanti sampai ayat 26. Jamaah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Al-Kahfi ayat 23, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan janganlah kamu sekali-kali mengatakan tentang sesuatu, inni fa'ilun dzalika ghadan. Sesungguhnya aku akan mengerjakan ini besok pagi. Nah, ini adalah ayat tentang adab jamaah rahimakumullah. Jangan sekali-kali kita berbicara inni fa'ilun dzalika ghadan. Besok saya akan seperti ini. Karena kita nggak ada yang tahu Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berapa menit ke depan, 1 jam ke depan, beberapa jam ke depan, kita nggak ada yang tahu. Inni fa'ilun dzalika ghadan. Maka wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Jangan sekali-kali kamu mengatakan sesungguhnya aku akan mengerjakan ini besok pagi. Tapi Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang dilarang Allah Subhanahu wa taala, Allah juga memberikan solusi. Di ayat 24 Allah Subhanahu wa taala berfirman, illa ayyasha Allah. Akan tetapi sebutlah insya Allah. Maka insya Allah saya akan melakukan ini besok pagi. Illa ayyasha Allah. Kecuali kamu menyebut insya Allah. Wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa ay yahdiyani rabbi li aqraba min hadza rasyada. Dan ingatlah kepada Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala jika kamu lupa, dan katakanlah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberiku petunjuk kepada yang lebih dekat kebenarannya daripada ini. Jika kita lupa, maka kita tetap berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Seperti contoh ketika kita pada saat makan lupa membaca doa makan, maka kita tetap membaca bismillahi awwalahu wa akhiruhu. Tetap berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat ini adalah ayat tentang adab kita dalam bertutur kata dan juga dalam keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena jamaah rahimakumullah, kata insya Allah ini merupakan kata yang luar biasa. Ya, kata insya Allah ini adalah bentuk iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwa segala sesuatunya ini adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bahwa kata insya Allah ini adalah bentuk menggantungkannya kita dan menyerahkan kita segala sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan ragu mengatakan insya Allah. Insya Allah saya akan seperti ini. Insya Allah Allah akan bantu saya. Insya Allah besok saya akan menghadirinya. Insya Allah besok saya akan safar ke negara fulan. Ya, insya Allah. Katakan insya Allah. Kita hanya berencana jamaah rahimakumullah. Selebihnya Allah yang berkuasa. Ana urid anta turid. Rencanaku, rencanamu. Wallahu yaf'alu ma yurid. Tapi rencana Allah lah yang akan berlaku. Jamaah rahimakumullah. Kita lanjut ke ayat
25. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala bithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a." Nah, inilah jawaban dari Allah Subhanahu wa taala bahwa Ashabul Kahfi ini berdiam diri atau ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 300 tahun, wazdadu tis'a, dan ditambah 9 tahun lagi. Artinya Ashabul Kahfi berada di dalam goa itu tertidur selama 309 tahun. Inilah uh, jawaban dari Allah Subhanahu wa taala terkait berapa lama Ashabul Kahfi tertidur di dalam goa. Ini jawaban dari Quran surah Al-Kahfi ayat yang ke-11. Seperti apa yang telah kita pelajari, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Al-Kahfi ayat 11, "Fadarabna 'ala adzanihim fil kahfi sinina 'adada." Maka kami tutup telinga mereka, artinya Allah menidurkan mereka dalam beberapa tahun di dalam gua itu. Beberapa tahun masih belum jelas. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di Quran ayat 25 surah Al-Kahfi. Wala bithu fi kahfihim 300 tahun. Wazdadu tis'a, dan ditambah 9 tahun. Artinya 309 tahun Ashabul Kahfi ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam gua itu. Ini merupakan tafsirul Quran bil Quran. Artinya tafsir yang menjelaskan Al-Quran dengan ayat Al-Quran. Allah menjelaskan Quran ayat 11 dengan menurunkan Quran surah Al-Kahfi ayat 25. Masya Allah, ini pelajaran buat kita semua. Allah Subhanahu wa taala maha kuasa atas segala sesuatu. Ini menjadi pelajaran untuk kita semua. Jamaah rahimakumullah, kita lanjut ke Quran surah Al-Kahfi ayat 26. Qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ard absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yusyriku fi hukmihi ahad. Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah Allah yang lebih mengetahui berapa lama mereka tinggal di dalam gua. Allah udah jawab di Quran ayat 25 tadi, 309 tahun. Lalu Allah Subhanahu wa taala menegaskan di Quran ayat 26 surah Al-Kahfi. Qulillahu a'lamu bima labithu. Allah yang lebih mengetahui berapa lama mereka berada di dalam gua. Lahu ghaibus samawati wal ard. Semua yang ada di langit dan di bumi ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Absir bihi wa asmi. Alangkah terang penglihatan Allah Subhanahu wa taala dan alangkah tajam pendengaran Allah Subhanahu wa taala. Absir bihi wa asmi. Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar. Allah yang paling mengetahui dan Allah yang paling mendengarnya. Ma lahum min dunihi min wali wala yusyriku fi hukmihi ahada. Maka tak ada seorang pun yang berlindung tidak ada seorang perlindungan pun bagi mereka selain Allah Subhanahu wa taala. Wala yusyriku fi hukmihi abada, dan tidak ada seorang pun yang berhak dalam menentukan keputusan yang Allah putuskan. Jamaah rahimakumullah, tetaplah ini semua berada di dalam kuasa Allah Subhanahu wa taala. Allah yang lebih mengetahui bagaimana kisah detail Ashabul Kahfi, dan apa yang diceritakan Allah di dalam Quran surah Al-Kahfi terkait Ashabul Kahfi ini, semuanya itu adalah tentang ketegaran iman dari Ashabul Kahfi. Ketegaran iman dari pemuda-pemuda yang Allah berkahi. Ketegaran iman dari pemuda-pemuda yang berpegang teguh kepada keimanannya dia kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada gentarnya menghadapi raja yang zalim yang memaksakan untuk menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Inilah kisah di dalam Al-Qur'an, jamaah rahimakumullah. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Quran surah Al-Kahfi ayat 13. Nahnu naqussu 'alaikum bil haqq. Kisah di dalam Al-Qur'an itu adalah kebenaran, dan kebenaran adalah yang hak. Nah, ini Allah Subhanahu wa taala mengisahkan bahwa kisah di dalam Al-Qur'an adalah benar di dalam Quran surah Al-Kahfi dalam rangkaian kisah Ashabul Kahfi. Maka kisah-kisah di dalam Al-Qur'an ini merupakan kebenaran. Allah Subhanahu wa taala berfirman di Quran surah Yusuf ayat 111, "Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab." Maka sesungguhnya kisah-kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang berakal. Mudah-mudahan kita termasuk kepada orang-orang yang berakal ini, sehingga kita mempelajari dari kisah-kisah yang berada di dalam Al-Quran. Terlebih khusus kisah Ashabul Kahfi. Bagaimana ketegaran iman Ashabul Kahfi.
Oleh sebab itu, maka kita mengambil pelajaran dari kisah pemuda-pemuda ini untuk kita, terutama untuk saya, para pemuda yang harus menjaga betul keimanannya di tengah ujian dunia yang luar biasa dahsyat, di tengah gempuran di era zaman sekarang ini. Kisah Ashabul Kahfi meneguhkan keimanan para pemuda. Untuk kita semua, ini kita jadikan bekal untuk anak-anak keturunan kita. Kita kenalkan kisah Ashabul Kahfi dalam mempertahankan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita ingatkan kepada mereka semua, anak-anak keturunan kita, orang-orang yang kita cintai, para pemuda, bahwa siapapun yang berusaha menjaga keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pastilah Allah di situ akan menolong, maka Allah di situ akan membersamai, maka Allah di situ akan selalu memberi solusi kepada orang-orang yang selalu menjaga keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, inilah yang bisa saya sampaikan terkait kisah Ashabul Kahfi. Mudah-mudahan dengan keberkahan kita mempelajari kisah Al-Quran, kisah Ashabul Kahfi, kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, mari sama-sama kita baca surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 26 yang mudah-mudahan ini menjadi pelajaran untuk kita semua. Dan juga mari sama-sama kita baca Quran surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 6 ini, 26 ini sebagai renungan kita. Dan ketika kita membacanya, memperkuat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita buka surah Al-Kahfi di juz ke-15. Dan kepada para santri juga dipersilahkan membuka Al-Qur'annya. Mari sama-sama Bapak Ibu kita mulai. Insya Allah izin saya yang akan memimpin, Bapak Ibu semua mengikuti tadarus ini bersama-sama. Kita ambil keberkahan dari Al-Qur'anul Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم يتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم ورثكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا يقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا Sadaqallahul azim. Maha benar Allah atas segala firman-Nya. Alhamdulillah, terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian yang sudah mengikuti tadarus ini dan yang mendengarkan. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala, keberkahan dari Al-Qur'anul Karim. Insyaallah Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan lanjut di pertemuan yang lalu akan datang masih dalam kisah di dalam Al-Quran surah Al-Kahfi. Nanti kita akan mengetahui ada kisah di dalam Quran surah Al-Kahfi tentang dua orang, yang satunya kafir, yang satunya mudah-mudahan nanti kita akan pelajari bersama-sama. Kita dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته
ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا الله يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم بارك معهد مدينة قرآن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا كما ربيانا صغارا. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا معزرا. اللهم فضل مسجد الأقصى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Terima kasih Bapak Ibu. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.